Washilizi wa Haiba FM, assalamu alaikum. Leo tarehi 30 ya humwezi wa 10, enkwatitso ya leo nde zirilindao omwezi wa handa wa humwezi wa 11, yaani lushao. Amangalizi. Ano ngapvo arrêté ya hoyi waziri wahe mali ne waziri wahe ledima, ya ukaya ngapvatsahwao mapesa ya upvehwa ho INRAP. O INRAP yo Institut National de la Recherche pour l'Agriculture, la Pêche et l'Environnement. Yaani, inu idara, ilo jumba la utafiti, la utwalii, la taalamu, uhusu usaidia ledima, o ulozi no ulanga. Izo kole nyumba iyo, nge lazimu ikane mapesa, nge lazimu yo ikane zombo za utunda ze mbeu ze ndjema, eza hatwari, emana hindrini miri ifao, mfano, hau zinyama, wangalie tsena ezidjao, shahula mfano, eka sho shema, na wadjau, baadhwi ya zindru zipvehao pvondze, ripvehao pvondze, ekaya ngazidjibuyo zila daraja zikoutsahwa pvondze, mfano, lavani, na izo zontsi pia. Ani, ngadzwa na lisi. Sha hindri, eka mndru ndo angalia ezipvirao pvanu, wanu djamaa ngwandzao emndru yawatrendeza, yatsiparo hundra voti, ha sababu hindri. E INRAP, idara djamaa nda zinu, zohenda zitundu, yaani wadja conteneur ya nyama, wende warenge mba hindru nyama hunu, nyama hunu, wende wazitundu. Eka ngwona zi laboratoire zifanyao hazi. Wadja sukari. Baishe ma conteneur djana sha wadjo kaila wa mahala wadzima. Apvo nge wadjo henda harumwa conteneur ndzima au mayili. Warenge kilo ya au djunia, au madjunia mayili, wambi wangalie. Yo nde mana pvoko, izo mndru akoulipva. Mfano, pvasa mndru hadja na ma conteneur matsanu, 10, 20 ya sukari. Sha ngo ndo watundu eka sukari ila ketsina hatwari, eka idjibu ze daraja zahantsiwa no wataalamu wa ulemengu. Eka wadjadziwa nde namna iyo, wadjo hende harumwa ma carton yala, wende warengwa boîte ya dziwa, itundwa, endiyo hau tsi ndiyo. Madji nde namna iyo. Apvo nge emba hindru ikoulipvwao, iyo nda ila hazi wo djamaa mndru ende harumwa laboratoire, wenda warengwa échantillon, shitundwao. Bayi, apvasa, mfano mndru matajiri washile na wadja na conteneur 10 za sukari ili zendelee harumwa muda wa mashuhuli mfano. Apvo wakati ila wakaulipva riali 1500. Namna ngaliyo ndo nondo, ngwadjo kaulipva hindri? 1200. Harumwa conteneur 10. 1200. Emna boîte wa dziwa, wa emna paquet wa carton, brique. Uko ufa riali 60 hundra 80. E wadja ne ushuru unu, emana ngaridjo hamba ushuru. Emana zinu tsi nyilipvo za utwabibu. Bahi tsirenge e boîte ifao riali 60. Bahi yapvo ngedjo kahwendjeza 70, 70%. Apvo izo riali 42. Yaani, mna boîte wola, ngedjo kaulazimu yafe riali 110. Mulo djufumu. Apvo, eka mwende harumwa unkade wa Haiba FM. Ngamdjo uona, emana nde kihatru, si karikali ya karamba, ngamdjo uone arrêté iyo namna tolo. Neze ndrongo zontsi pia ukaya hende mndru mwendza kini ngutsodjizingareshe hitswa, ewa ngwatsao hende. Pvanu tsi ndo ukaza ndrongo, ngizo ghali ngwendo wazifanye ghali tsena. Sha kapvatsi hata ndrongo zadunga ndzia. Mfano. Rimwambiani nkado zindji hunu. Ukaya sirikali, haina mapesa wadjoka urenga. Hau wadjoka urumia ngandzo ike harumwa e sharia ile ndrongo ambilwa la loi de finances. Haya. Bahi, mi mfikiri uka zinu nkabizi. Sha msudjuo. Eka watsusiuha hata apvasa. Sha apvo watriya harumwa zila zilongwa ambilwa nde ze visa. E maana, e sababu, e hatwa inu rirengao, ngesimbishao ndrongo kaba kaba. Halafu wavumbua e sharia shahe mapesa, shahe swarafa he mali, yaho mwaha unu, 2017, apvo ngasi novembre, rindjiao. Bakisha mezi mili. Na apvo ntsu amini, uka engereka na zama za siasa, na zama zindji, za wataalamu wadungo ukantsi oshuhuli hane maesha ya hana usiku, enge wakantsi, warenge wakati kwadjazandiso lapviza basi. Sha warenge loi de finances, wadjo parisa ezisababishao zinu za sahuzi. Na izo ngarimwambiao ninyi madhwamana, nyi wataalamu, ukana mrentsi bwadja bwadja, ni malapvizo, na mlengo wakati mtunde izo sisi tsudjushinda. Rabambea. Uka epvanu kweli, zinu zinu, hau e 2017, pvo kuihisa. Epvanu mtsudjulinda hindri. Hau pvanu zitsaho pvanu hindri. Mkoso mapesa. Ndrongo hindri. E hayi mana hindri. Eka mndru hendo angalia. E mapesa yadjoka urengwa no wapvehao lavani pvondze. Eka mndru angalia e zisabu zahe Banque Centrale wafanya mwaha djana, 2017. Wapveha pvondze tani, takriban tani 4000. Bahi uliho ndeze dja pvasa, apvo wandru wapvehao lavani pvondze, ngandzo watowe ndrongo ya 780 millions namna iyo. Uhundra 1 milliard 400 mille. Eyo mapesa, eyo INRAP ngodjo kotsa hindri, ngo hindri. Eba ne budget ya INRAP hindri. Milioni 100, 200, 300 haurenda. Alezo, lazima wake ubinifu. E budget ya INRAP hindri. Apvo tsi basi. Ebe ihe ya kweli. Sha wanu wapvehao elavani pvondze. Elavani yo na bei pvondze. Apvo kone eka warengo pvambukiyo wanike sirikali. Na risoba wanike INRAP zo kweli. Ngwadjoka uhuza hindri. Apvo kona huza hindri. Ngwadjoka udjitowa fidiya. Pvanu sirikali nde angaliao wake tajiri. Harumwa entsi tajiri wa halali wa ufanya hazi. Tajiri etsi tajiri habari nge harumwa sirikali. Tajiri ndo afanya hazi. Bahi, pvanu ngapvo ndrongo pvo siko baba isa. Ntsu amini uka ze ndrongo zinu zihadisiwa harumwa baraza la mawaziri. Ntsu amini hata. Mfikiri kwa wandru wakantsi, wamba ukaya ngarifanyao dje, ngarifanyao dje, halafu, bum. Emana ndrongo djamana zinu za handani, zo hadisiwa na wala wafanyo biashara. Haiba FM hawauzisa ontsi pia kwatsi ngwauziswa ndrongo. Nizo kana mahadisi. Owapvehao lavani pvondze. Kapvatsi mndru auziswa ndrongo. Hau ntsudju. Ba raisi yo uvona lavani. Sha ndjadjuwa ukaya ye uhuza waye. Apvo nge zi ndrongo ndziro. Pvanu na ntsunda apvo ndrongo djamana zinu. Enge zika udunga shaberanzi. Enge zitsoka uheziwa zo ufanyiwa mwezi wandru waeleziwa majadiliano. Eba no député, baishenge mdzima wahe CRC, bwana makamu raisi wahe le baraza mawakala, Maulana Sharifu, e hauno zinu. E nyinyi madhwamana wahe CRC. Bwana Yahya Muhammad Ilyas. Bwana Mliba, bwana Sun Hadji, nyinyi madhwamana he mouvance, e mono zinu. Apvo walo kinyume kwatsu eba. Na nunu parti zilo kinyume zo ndo tunde zipvira apvo. Na ndjeshi hata mdzima zamba. Apvo nge, na mkeradhi pvoko, nganyi parti za nyumeni. Mwamba ukaya, nganyi na ustaarabu, mkentsi no ustaarabu hanyu wangale ze ndrongoo zinu. Na mwende mwangale harumwa mkade wa Haiba FM, mzitunde, ba zinu, ntsi ndrongoo kwata, sitsodjo tseshelwa. Rambilwa karidjo hamu. Tsi bure pvo Union Européenne, udzima ho zentsi za Ulaya, wamba ka kwatsu nika mba hindru. Ezi ndazi. Ezi ndazi. Apvo kapvatsi shepvao. Tamati. Apvo eka iheziwa. Mfano. Sho denge. Nde Ntsuhole. Mkiro ka Ntsuhole yamba pvanu kaya. Sima nika mdjuha. Ntsuhole, Ntsuhole, Ntsuhole. Haya. Ekina nikor haya. 1 franc, yo tsi hindru. Sha pvo ole udjaheza 2 francs. E riz de luxe, yo basmati, nge kaziwa o riali yapvo. Sha eka ola halipvi riali, yapvo ngapvadjo kaudja. E ngudjo kaza riali 2 hau riali ya saya, apvo ihe ya riali 2. Apvo nde namna yinu, eka mlo hilo ngale mapesa jimla yadjoka uho harumwa mapesa, harumwa maposho yahe e maraiya, pvamundani, pvanu wanu le Courneuve na le Félix Péet na Dunkerque, kwano tso shinda wadori lise namna yinu. Pvatsu mapesa yarengwa wandru kwatsuna manu dahumi. Kana ukantsi pvanu ritsodo lapvizana basi. Na mdjuhe, kwezi raisi, ambia madhwamana waho, wadje wareleze enamna ezisabu zinu zafanyiwa, wareleze ukaya, eyanu mapesa mangapvi nde yadjoka ulawa harumwa maposho yahe maraiya, no wandru wafanyao hazi zahe ledima, no wahuzao, wenikiwa. E INRAP, ngazo mapesa mangapvi yawo. Mkirabi. Wandru watsitsofufuliwe namna inu, pvo wandru waremwa watilwa ndani, sha tsi nde namna inu. Tsi nde shahula. Pvo na muda, pvanu ngapvo mba ndrongo bila mastehi. Ndrongo djama nda zinu ngapvo sharia. Ntsu amini ukaya inu djistehi sharia, sha tsamba ntsu amini. Mana sharia sho udjuka, wandru djuwa urumia sharia, wafanya ndrongo mbi. Zo mbi. Sha, ezi menye sharia ntsu djuwa. Tsamba ukaya ngamlindo, wataalamu, waheze parti no walo kinyume wakentsi, watsidji wambe ukaya, wana sharia mfanya. Na wangalie, warambi ika nge stehi yo sharia, wakatsu stehi yo sharia. Nano wataalamu wahanyu sirikali, wadja warambi ukaya, epvanu, ndapvapvi, harumwa loi de finances, e chapitre hindrini, alinéa hindrini, yapveheza na kuzi. Mfano. Na randzi yapvo ika kazidjafanyiwa, randzi wakati ule, mana zakofanyiwa basi ndi. Baki mazimini. Nambilwa ka randzi le premier. Yo handani. Eza pvili ngapvo mastehi nayo djama sharia. Ndrongo djama nda zinu msindji muhimu halisi halisi. Kapvatsi daula nkuu ikentiti yatsudjo kantsi ya hadisi enamna upanga zinu ngozi. Sha pvanu ngamdjo kaulinda, pvatsina mahadisi, pvatsina mastehi na mndru, wandru washemeza halafu wambe uka esirikali ngeremwao irende ha politiki. Bali politiki swarafa ya hema, zendzihu. Zana usiku, politiki tsi nda ila mfanyao nyontsi pia mtsoka mtsulapvizana, no lezana, no wamba kaula mdji hata, politiki nde maesha yanu. Nde lidzo la bwati. Nde tamati. Nde mayele. Nde la mapesa, mndru ufanyo hazi ya parisao, yo nde politiki. Nonge mi ntsudjuwa, mfikiri ukaya, wandru wanu, besi ngo wahara, wafanya ukaya. Pvanu raisi Azali, eka ende harumwa voti, yeni mndru atabu, yapvo nge ntsudjuwa namna djokofanya. Emana zinu, kazifanyiwa wakati wa kawaida, kadhalika wakati wa voti. Bali kangwa djono ngona mvu hata ngapvo dalao la urileza. Hata pvo kairi ndaze. Mtsidjuwe tsidjifanya djama de masiro no wandru wa siasa hunu, no waremao, omwiso mndru adeya. Hata pvo maudu tsena. Sha nyinyi mashababi na mzirenge mzitwale ndo nono mwone. Ba inu, entsi yoremwa gungu. Sirikali yoremwa gungu. Hanu ko djama de zinu. Wassalam.